Yesu ni umwami. Yesu ni umwami. Yesu ni umwami. Igice cya 89. Mugira mwumvirize ubutumwa bwiza mushikirizwa na Pastor Jackson Nkeshimana. WhatsApp yiwe ni 76 96 96 96. Kandi uko ubesha kose nawe bazokubesha. Wibuke ya nkuru ya Yakobo. Yakobo yabeshe se, yakira umugisha wa mwene wabo. Hageze naho we akenera umwigeme bazobana, aja kwa inarume Labani. Labani nawe yamukoreye akantu nk'ako nyene, yamusubirije mu nkoko. Murazi umugani wa Samandari, nimba yabayeho nimba atabayeho sinzi, mugabo yaba yarabayeho tuba twarabonye n'abuzukuru ba Samandari, cyangwa umwuzukuru wa Samandari azonyiyereke ndamubone. Samandari rero ati yatwaye imvuzo ibwami, sorry, yagiye ibwami kubwo kumusuzugura bamuha imvuzo. Maze hageze ko nawe ashengera ibwami, agemura ibwami, aca agenda atwaye izo. Bambaje ati: "We Samandari, urashobora gutwara ibintu mwene ibi ibwami?" Ati: "Nabonye aribyo banzimana, nkagira ngo nibyo bakunda." Nawe uwo wabeshe si we azokubesha, uwundi nawe azokubesha, azoguca hahandi nyene waciye. Yakobo ageze kwa Labani inarume, amubwira ati: "Ndikenereye umwigeme nzotwara." We yari yikeneye Raheli, bamuha Leya, baramubesha kubera yari yabeshe nawe, bategeza kumusubiriza mu nkoko. Urazi mu Barundi ugemuye kenshi baca bagusubiriza kandi nawe mu nkoko, bakakugiriramo nka bimwe watanga. Kandi kukaba nkako, icyo umuntu abivye nicyo yimbura, niko ijambo ry'Imana rivuga. Nta kuntu woba wabivye ivyema, wateye ivyema, none wimbura ibiharage gute? Utegeza kwimbura ivyema. Umusore umwe niwe yareheje umwigeme, kumbe umwigeme yaravyariye muhira. Sasa kumbe yari yamaze kumenya ko uwo musore adashaka kuzotwara umwigeme yavyariye muhira. Umwigeme akurira ruguru kugeza aho abo umwigeme akuze ageze kurongogwa. Umunsi uri izina, umwigeme arumva ararushe, avuga ati: "Ntibikunda ko ntuguma muri iki cyaro, kandi mama yibera mu gisagara, ntegezwa kugenda." Umunsi uri izina, umukobwa arikora, araza ashika muhira. Serugo yibaza ngo nuwo bavukana na madamu wiwe. Mugabo ikinyoma kimara umunsi ntikimara umwaka. Mugabo coco caramaze imyaka, mugabo n'iyo myaka yarashira, harageze aho ihera. Amubwira ati: "Uyu ni mama wanje." Urazi ivyateye icyahavuye gitera muri urwo rugo? Nuko umugabo atigeze gusubira kandi kwizera umugore wiwe, ni ukuvuga yarasubirijwe mu nkoko. Iyo akabimubwira imbere y'igihe byari kuba vyiza cyane, agatuma areka kumujyana, mbwa akazojyana n'uwo babivuganye neza kandi babitahurana neza. Urazi kubesha kandi ukabifundika neza. Mugabo rero abana je ndabikundira, ntibazi kubesha. Umubwiye ati: "Genda umubwire ati siho ndi," aca agenda akamubwira ati: "Avuze ngo sihari." Muhejeje kumviriza ubutumwa bwiza mushikirizwa na Pastor Jackson Nkeshimana. WhatsApp yiwe ni 76 96 96 96. Urashobora kandi no kubusanga kuri Facebook yiwe canke YouTube yiwe. Ukaba wahezagiwe, burungikire n'abandi.